49. Let the cat out of the bag. 비밀을 폭로하다. Let the cat out of the bag. Noon. 비밀이나 숨겨진 정보를 공개하거나 누설하는 것을 의미합니다. 이 관용구를 사용하여 만들어진 문장과 그 뜻은 다음과 같습니다. 1. She accidentally let the cat out of the bag by mentioning the surprise party before it happened. 그녀는 사건이 발생하기 전에 깜짝 파티에 대해 언급하여 우연히 비밀을 누설했다. 2. We can't let the cat out of the bag about the new product until the official announcement. 공식 발표가 있기 전에는 새 제품에 대한 비밀을 누설해서는 안 된다. 3. His slip of the tongue let the cat out of the bag regarding their upcoming merger. 그의 입실수로 인해 그들의 다가오는 합병에 대한 비밀이 밝혀졌다. 4. The journalist promised not to let the cat out of the bag until after the interview with the celebrity. 기자는 유명인과의 인터뷰 후에 비밀을 누설하지 않겠다고 약속했다. 5. She couldn't resist the temptation to let the cat out of the bag about her friend's surprise birthday present. 그녀는 친구의 깜짝 생일 선물에 대한 비밀을 누설하고 싶지 않았지만 그 마음을 억누를 수 없었다. 6. The whistleblower decided to let the cat out of the bag about the company's unethical practices. 고발자는 회사의 비윤리적인 행위에 대한 비밀을 밝히기로 결정했다. 7. He was careful not to let the cat out of the bag about the surprise marriage proposal until the right moment. 적절한 순간이 오기 전까지 깜짝 결혼 제안에 대한 비밀을 누설하지 않도록 주의했다. 8. The leaked document let the cat out of the bag about the company's upcoming layoffs. 유출된 문서로 인해 회사에 다가오는 감원에 대한 비밀이 밝혀졌다. 9. She accidentally let the cat out of the bag about the surprise vacation plans while talking to her husband. 남편과 얘기하면서 우연히 깜짝 휴가 계획에 대한 비밀을 누설했다. 10. Keeping the pregnancy a secret was challenging, but she managed not to let the cat out of the bag until they were ready to announce it. 임신을 비밀로 유지하는 것은 어려웠지만 그녀는 발표할 준비가 될 때까지 비밀을 누설하지 않았다. Let the cat out of the bag는 비밀이나 숨겨진 정보를 공개하거나 누설하는 것을 의미합니다.